Rasulillah, amma ba'd. Hadirin dan hadirat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan ke arah memahami Al-Quranul Karim, pelajaran kelas, yaitu di bawah tajuk anak yang saleh. Selama ini kita hanya tahu secara am, ibu-ibu, kita bukan saja menginginkan anak dan zuriat kita jadi anak yang saleh, malah kita sendiri selaku anak, betul tak, juga ingin menjadi anak yang saleh. Secara amnya kita tahu anak yang saleh itu bagus. Coba apa dia ciri-ciri? Itu kan perlu kepada tazkirah. Itu maksudnya. Yang kedua, kita kadang-kadang lalai. Karena maklumlah musuh kita kan senantiasa ingin menyesatkan kita. Lalu dengan tazkirah kita ingat balik. Jadi tazkirah berperanan seperti reminder. Okey. Nah, sekarang kita nak masuk pelajaran baru kita petang ini, iaitu tentang anak yang saleh. Terhadap tajuk ini, kita perlu tak mendapat tazkirah? Perlu. Barangkali nanti ketika membahas topik ini, ada kita rasa 2-3 poin yang kita baru dengar, yang sebelum ini kita tak dengar. Walaupun pada umumnya kita tahu anak saleh itu bagus. Betul tak? Itu dia peranan tazkirah. Oleh sebab itu tazkirah perlu tak kita programkan untuk kita ikuti selalu? Ustaz tak kata senantiasa. Selalu maknanya 2-3 hari sekali, 2-3 hari sekali perlu. Sebab setuju tak kalau Ustaz katakan banyak macam mana pun ilmu agama yang kita telah miliki, ilmu agama yang belum kita miliki lebih banyak dari yang sudah kita miliki. Betul tak? Atau tinggal sikit lagi? Atau lebih banyak? Betul tak? Banyak lagi yang kita belum tahu. Baik, tentang anak yang saleh, kita biasa dengar hadis ini. Tolong ikuti. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza matal abdu in qata'a amaluhu illa min salas, sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'u lahu. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila mati seorang anak Adam. Di sini sebenarnya apabila mati seorang hamba, al-abdu. Hadis lain, idza mata benu Adam, bila mati anak cucu Adam. Hamba maksudnya manusia, sama tak dengan anak cucu Adam? Sama. Bila mati seorang hamba, iaitu anak Adam, yakni manusia, maka terputuslah segala amalannya kecuali sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, dan anak saleh yang mendoakan. Hadis riwayat Imam Muslim. Maknanya hadis ini sahih tak? Sahih. Syarah al-hadis. Allah menjadikan alam dunia ini sebagai alam beramal. Di alam inilah manusia bersungguh-sungguh membuat perbekalan untuk kebahagiaan hidupnya di akhirat nanti. Hadirin masih ingat tak, kalau ditinjau dari satu segi, hukum ada dua. Pertama berlaku di dunia dan satu lagi berlaku di akhirat. Yang berlaku di dunia namanya hukum syara'. Yang berlaku di akhirat hukum jaza. Apa makna jaza? Balasan. Apa makna syara'?
agama. Hukum syarak pula ada berapa? 5. Wajib, sunat, haram, makruh, harus. Siapa kita merasa terikat dengan hukum syarak, suruhan-suruhan Allah sama ada wajib, sunat kita buat, larangan-larangan Allah sama ada haram, makruh kita jauhi, kita layak tak dapat syurga di akhirat? Tapi apabila kita tidak mau terikat dengan hukum syarak, maka neraka menunggu di sana. Na'udzubillah. Itu maksudnya. Sedangkan alam akhirat adalah alam pembalasan. Manusia akan mendapat ganjaran di akhirat sesuai dengan usaha mereka di dunia. Jika baik, berbahagialah dia di sana, dan jika sebaliknya, akan menderitalah dia. Bagi umat Islam, kematian bukanlah akhir segala-galanya. Kematian hanyalah sekedar perpindahan dari alam amal ke alam pembalasan. Cuma dalam kita beramal di dunia yang fana ini, kita perlu tak terikat dengan hukum syarak. Kita hadiri majlis ilmu, balik nanti kawan ajak kita ke tempat-tempat maksiat, kita enggan. Itu maknanya kita terasa terikat dengan hukum syarak. Di alam akhirat kita tidak dapat menambah amal baik lagi, walaupun sebesar zarah. Demikian juga dengan usaha untuk pengampunan dosa. Selagi amalan manusia terputus, segala amalan manusia terputus, kecuali 3 perkara. Itu pun hanya sekedar kesan daripada amalan-amalannya ketika di dunia dahulu, iaitu sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, dan anak saleh yang mendoakannya. Segala amalan manusia terputus kecuali 3. Itu pun hanyalah sekedar kesan daripada amalan-amalan ketika di dunia dulu. Ustaz ingin jelaskan sedikit supaya tidak salah faham. Di akhirat amal kita boleh bertambah tak? Bila kita mati, amal boleh bertambah. Di akhirat nanti amal tak boleh bertambah. Boleh faham? Sebab setelah meninggal dunia ada 2 alam yang kita akan lalui. Sebelum akhirat, alam apa namanya? Alam barzakh. Boleh tak amal kita bertambah? Alam akhirat boleh tak? Kita kena bezakan itu. Alam akhirat hidup nafsi-nafsi. Alam barzakh kita masih lagi boleh tertolong. Itu sebabnya kata para ulama, umur ada berapa? 2. Pertama, umur sejak lahir hingga mati, itu maknanya di alam dunia. Dan umur kedua, sejak mati hingga bangkit dari kubur. Nah, ketika itu alam akhirat atau alam barzakh? Alam barzakh. Kita kena bezakan. Itu sebabnya alam barzakh dikatakan mukaddimah alam akhirat, bukan alam akhirat. Oleh sebab itu bila manusia diazab dalam kubur, azab neraka ke atau azab kubur? Boleh tak dikatakan azab neraka? Mengapa tak boleh? Azab neraka mesti dihisap dulu. Kita belum hisap. Bila dapat nikmat di alam kubur, nikmat kubur ke nikmat syurga? Nikmat kubur. Itu maksudnya. Jadi pertambahan di sini sama ada sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, atau anak yang saleh, semuanya itu pada umur kita yang kedua, iaitu di alam barzakh. Okey, kita sebut atau detailkan satu demi satu. Pertama sekali, sedekah jariah. Sedekah jariah maksudnya ialah sedekah yang pahalanya berterusan diterima oleh orang yang bersedekah, seperti mewakafkan sebidang tanah untuk kegunaan awam, membangun masjid, madrasah,
rumah anak yatim, hospital dan lain-lain. Ibu-ibu, Ustaz ingin perincikan makna sedekah jariah. Sedekah apa makna sedekah? Pemberian. Tolong ikuti hadis sahih riwayat Imam Muslim. As-sadaqatu burhanun. Sedekah adalah bukti. Bukti apa? Sedekah adalah bukti. Sedekah dengan asidku maknanya benar. Walaupun sedekah itu kita beri sesuatu pada orang lain yang lebih rendah martabatnya dari kita, itu namanya sedekah. Dia berbeza dengan hadiah. Hadiah kita beri pada seseorang yang setaraf atau lebih tinggi. Itu sebabnya kata Nabi, bila kamu korban, kamu ada hak sepertiga daging, sepertiga lagi kamu hadiahkan, sepertiga lagi kamu sedekahkan. Dapat beza hadiah dengan sedekah? Tentang masalah kita tidak mau ambil, minta supaya dibagi semua kepada orang lain, kita hanya dapat satu share saja, itu hak kita. Tapi Nabi kata, bagi sahibul korban, yang punya korban itu, dia ada hak untuk diri dia sepertiga. Kan jarang-jarang kita ambil, sebab kita serahkan masjid, masjid bagi untuk masyarakat. Apa beza antara sepertiga untuk sedekah, daging korban, dan sepertiga untuk hadiah? Ada beza tak? Ada. Hadiah untuk orang yang sama taraf ekonomi dengan kita, atau orang yang lebih kaya, sedangkan sedekah itu untuk orang yang lebih miskin. Itu makna sedekah. Tapi Ustaz tidak berbalik kepada makna asal sedekah dari kata as-sidqu. Itu sebabnya kata Nabi, as-sadaqatu burhan. Sedekah itu bukti, burhan itu bukti. Bukti apa? Kata Imam An-Nawawi ketika menjelaskan hadis itu, as-sadaqatu burhanun, sedekah yang kita bagi itu bukti kita ada iman. Ibu-ibu, antara orang yang ada iman dengan orang yang tak ada iman, beza tak? Tolong jawab. Beza tak? Apa beza dalam konteks sedekah? Bila orang yang tidak ada iman, bila duit dia ada 1,000, dia sedekah RM50, yang nampak olehnya duitnya berkurang. Tapi orang yang beriman, dari duitnya yang 1,000 dia keluarkan sedekah 50, dia melihat itu bertambah karena imannya. Betul tak? Dengan keberkatan RM50 yang dia bagi itu, dia layak dapat ganjaran yang banyak dari Allah. Itu hanya boleh dilihat oleh orang yang ada iman sahaja. Itu sebabnya kata Nabi, as-sadaqatu burhan. Sedekah itu adalah bukti. Bukti dia ada apa? Dia ada iman. Boleh faham maksudnya? Itu sebabnya orang yang beriman, mereka suka bersedekah. Dan sedekah pula, kata Nabi, bukan hanya uang ringgit. Man kana lahu malun falyasaddaq bimalihi, siapa yang ada harta hendaklah bersedekah dengan hartanya. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi, siapa yang ada kekuatan, tenaga, bersedekahlah dengan tenaganya.
maknanya bantu orang lain, sama ada kekuatan fizikal atau kekuatan cara berfikir, kita sumbang pemikiran kita, termasuk sedekah tak? Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi, siapa yang ada ilmu hendaklah dia bersedekah dengan ilmunya. Masuk tak? Termasuk sedekah tak? Kita percaya tak bila apa yang kita tahu kita beritahu pada orang lain, kita layak juga dapat pahala macam orang itu amalkan apa yang dia tahu dari kita? Itu yang membuat orang alim yang faham ini, dia tidak akan lokek dengan ilmu. Betul tak? Karena dia yakin sedekahnya itu tak kira apa pun akan dapat ganjaran dari sisi Allah. Okey, itu bila kita perinci makna sedekah. Tapi yang lumrahnya, bila ustaz nak buat kompleks pendidikan Islam di Batam, kita sedekah RM50, RM100, RM50, RM200. Sedekah itu berguna tak? Selagi kompleks itu berjalan mendidik umat Islam di sana, dari dicemarkan akidah mereka oleh orang Kristian, berguna tak? Berguna, itu maksudnya. Sedekah pada masjid termasuk tak? Begitu juga kita sedekah. Bila kita wakafkan kita punya harta untuk tapak pembinaan stesen bas atau stesen LRT komuter, selagi orang menggunakan tempat itu tu, lokasi itu kita yang wakafkan, kita dapat tak? Sudah mati dapat tak? Sebab dia bukan hanya untuk masjid, institusi pendidikan, tak. Dia luas, segala bentuk kebaikan. Okey, kita berbalik kepada adapun jariyah. Barangkali kita selalu sebut jariyah itu hamba. Tak, di sini bukan maknanya jariyah hamba, bukan. Jariyah dari kata jara yajri, mengalir. Boleh juga diartikan berjalan. Boleh juga mengandung makna berlari. Yajri lebih tepat berlari. Dengan makna lain, dia juga kalau untuk sungai itu mengalir. Jadi sedekah jariyah, sedekah yang mengalir. Tolong ikuti hadis Nabi. Ini sangat mustahak untuk ibu-ibu, khasnya yang suka dilanda oleh was-was. Tolong ikuti. La tusrifu fi isti'malil ma' walau kunta ala nahri jarin. Jangan membazir menggunakan air walaupun kamu berada dalam sungai yang mengalir. Nahrin river, jarin yang mengalir. Jarin jariyah sama. Jangan boros menggunakan air walaupun anda berada di atas sungai yang mengalir. Betul tak penggunaan air di atas sungai yang mengalir tak ada bil? Jangan sampai ambil uduk sampai 7 kali pun tak boleh. Mentang-mentang tak bayar bil. Boleh faham? Jangan boros menggunakan air walaupun anda berada di atas sungai yang mengalir. Jadi sedekah jariyah maknanya sedekah yang mengalir terus saja kepada orang yang bersedekah. Jadi dalam hal ini, ganjaran pahala amalan yang di atas akan berterus-terusan diterima oleh orang berkenaan selagi sedekahnya itu dimanfaatkannya untuk orang hidup. Ganjaran wakaf, sedekah amat besar di sisi Allah, lebih-lebih lagi jika wakaf sedekah itu sesuatu yang dapat menolong melancarkan aktiviti keagamaan seperti aktiviti keilmuan, keselesaan tempat ibadat, jihad dan lain-lain. Itu sebabnya baru-baru ini ketika
Kita akan sampai, tak tahulah dah sampai atau belum. Jangan campakkan dirimu di dalam kebinasaan. Sudah belum pelajaran tafsir kita? Dirimu dalam kebinasaan. Belum lagi. Yang last kali apa? Jangan campakkan dirimu di dalam kebinasaan. Ustaz nak jelaskan sedikit. Wala tulqu bi aidiakum ila tahluka. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Jangan kamu campakkan dirimu dalam kebinasaan. Ayat itu diikuti atau diawali dengan wa anfiqu. Hendaklah kamu nafkah. Nafkah ini lebih kurang sedekah, infak. Yang kita infak, sedekah, biasanya betul tak harta? Setelah menyuruh kita infak, langsung Allah larang, jangan campak dirimu di dalam kebinasaan. Apa maknanya? Sejarahnya macam ini. Setelah Nabi disiksa di Mekah, lalu pindah ke mana? Madinah. Di Madinah betul tak Nabi susun kekuatan? Siapa yang tolong Nabi di Madinah? Orang-orang Ansar. Kemudian orang Muhajirin terus mengalir. Mana yang kaya di Madinah? Ansar atau Muhajirin? Ansar, sebab mereka orang tempatan. Muhajirin terpaksa tinggalkan harta mereka di Mekah. Setelah Islam mula bertapak di Madinah, orang-orang Ansar mula bercakap, kita dah banyak bantu Islam dan sekarang Islam dah kuat. Oleh sebab itu kita tak payah lagi infak, nafkah kepada Islam. Cukup kita mantapkan ekonomi kita masing-masing. Mereka dah mula bakhil. Boleh faham sampai situ? Wa anfiqu, maknanya hendaklah kamu belanjakan terus hartamu ke jalan Allah. Itu maksudnya, jangan bakhil. Kemudian diikuti, jangan kamu campakkan dirimu dalam kebinasaan. Ia membawa makna Islam ini hendaklah ditegakkan dengan usaha-usaha fizikal, dakwah. Tapi bila dakwah tidak ditopang dengan keuangan, boleh lemah tak? Kita berhadapan dengan orang kafir. Orang ada duit, tak mau beri duit untuk beli senjata. Boleh kalah tak? Boleh faham maksudnya? Dengan orang-orang yang berduit sudah tak mau lagi mau bantu duitnya, padahal yang ada tenaga terus berjuang, berperang. Betul tak? Berperang tanpa senjata hanya ndak suruh dibunuh. Betul tak? Bila kita berjuang seperti ustaz umpamanya dan kawan-kawan berdakwah, kita gunakan apa yang kita miliki untuk berdakwah, tapi kita bukan malaikat. Orang yang kita dakwah tak mau tolong duit minyak ke, ustaz bukan nak mempertikaikan masalah mesti dibayar, ya. Betul tak? Bila para ustaz yang ada ilmu, mereka banyak tak gunakan masa untuk berdakwah? Betul tak mereka tidak banyak masa untuk cari rezeki? Lalu orang yang didakwah tidak mau tolong mereka dari sudut keuangan, sikit-sikit seorang. Boleh faham maksud Ustaz? Kan akhirnya boleh gagal dakwah ini. Akan terhenti aktiviti dakwah. Boleh tak? Kalau untuk konteks Batam, Ustaz selalu sebut, Ustaz ada sedikit ilmu, bergabung dengan kawan-kawan, tidak menghalang kemarahan Kristian di Batam. Ada idea tidak buat satu institusi untuk mendidik budak-budak miskin. Kalau hanya kita saja yang berusaha, bantuan keuangan tak ada daripada orang-orang yang ada keuangan, akhirnya gagal tak? Sedangkan Kristian berjalan dengan ditopang biaya yang cukup tinggi. Betul tak? Walaupun mereka itu dalam kebatilan, tapi akhirnya orang kadang-kadang boleh terima kebatilan dalam keadaan selesa,
daripada kebenaran yang mereka susah dapati. Boleh faham maksud Ustaz? Itu makna ayat. Mengapa ada wa anfiqu, nafkahkanlah, berilah nafkah, lalu diikuti jangan campakkan dirimu dalam kebinasaan. Maknanya bila usaha-usaha untuk menegakkan kebenaran agama Allah tidak ditopang dengan keuangan, itu sebabnya Allah selalu sebut dalam Al-Quran, orang-orang beriman, jangan hendaknya hartamu dan dirimu, jangan hendaknya hartamu dan anak-anakmu melekakan kamu dari mengasihi Allah. Ada tak dalam Al-Quran, hendaklah kamu berjihad dengan dirimu, dengan hartamu? Senantiasa dikepilkan. Ini maknanya kerjasama ini sangat perlu. Itu sebabnya, ibu-ibu sekalian, pertama-tama Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut yang boleh tolong kita setelah kita mati nanti, apa dia? Sedekah jariah. Ada kaitan tak dengan harta? Yes. Kita berbalik kepada masalah yang kita bahas. Yang kedua, yang pertama tadi apa? Sedekah jariah. Apa makna jariah? Yang terus berjalan dan mengalir. Ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang pernah diajarnya semasa hidup, lalu dimanfaatkan oleh orang setelah wafatnya, seperti ilmu yang diajarnya kepada pelajar-pelajarnya, ilmu yang disebar di kalangan orang ramai, dan juga termasuk penyebaran ilmu melalui kitab atau kaset. Orang yang membuat kaset, orang yang membuat buku, walaupun dia telah meninggal dunia, bila bukunya dibaca, dia dapat pahala tak? Tapi dengan syarat ilmu tersebut mestilah ilmu yang bermanfaat. Tapi andai kata dia tulis black magic, ilmu-ilmu hitam, dia akan dapat juga tak? Dapat tak? Dapat, tapi dosa. Ibu-ibu, dia sama ada amal baik itu menguntungkan. Bila umpamanya ilmu sesat yang dia ajar, dia juga bertanggungjawab, mengalir juga sampai di tempat dikubur, dia akan terima dosanya. Itu sebabnya ibu-ibu, bila seseorang mengajar ilmu-ilmu yang salah, tobatnya Allah tak terima, sekedar tak mengajar lagi, sekedar menyesal, sekedar azam tidak akan ulang, tak terima, kecuali tambah satu lagi. Apa dia? Bila ada orang mengajar ilmu sesat, apa yang keempat? Tambah satu lagi, dia mesti isytiharkan di khalayak ramai, melalui surat khabar ke majalah ke televisyen ke radio ke, bahawa dia tarik balik pendapatnya, baru Allah terima tobatnya dari mengajar salah itu. Andai kata dia sudah isytiharkan, orang yang mengikutinya tetap punya pandangan seperti itu, dia sudah tidak bertanggungjawab lagi. Termasuk tak ajaran Arqam? Nah, baru-baru ini katanya dah buat satu function lagi dengan kain rentang, Abuya tetap pemimpin kita walaupun dia sudah ghaib. Sesat tak? Bagi kita itu ajaran sesat dah. Itu sebabnya mengapa pemerintah minta Abuya dulu membuat pengisytiharan, betul tak, secara terbuka di dalam televisyen, supaya orang ramai dapat tahu bahawa ajaran itu ajaran yang sesat. Baik, jadi semua ilmu yang boleh mendatangkan manfaat, jika mempelajarinya baik secara langsung ataupun secara tulisan, maka ganjaran akan terus mengalir kepadanya walaupun ia telah meninggal dunia. Berapa banyak para ulama yang telah meninggal dunia ratusan tahun yang silam, di mana kitab-kitab mereka masih lagi dibaca sampai ke hari ini, dan murid-murid mereka terus mengajarkan ajarannya. Ini adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma Ustaz ingin beritahu,
Yang dimaksudkan dengan ilmu yang bermanfaat bukan terbatas pada ilmu agama sahaja. Termasuk tak guru-guru yang mengajar menulis, membaca, English, mengajar komputer? Ustaz baru datang dari jaring. Tahu jaring? Dulunya bersama Mimos. Jaring yang ada kaitan dengan internet. Jam 1, jam 2 tadi Ustaz di sana. Ustaz kata, salah seorang yang hadir ini adalah jiran saya. Dialah guru saya dalam internet. Tahun 80 dulu. Kebetulan dia hadir. Sebanyak mana Ustaz tulis buku? Karena cara menulis dia yang ajar. Macam mana filing, macam mana. Dia dapat pahala tak? Semua yang Ustaz tulis tu dia dapat pahala. Sebab dia yang ajar Ustaz macam mana cara menulis di dalam internet, di dalam komputer, maksud Ustaz, dalam komputer. Jadi yang dimaksudkan dengan ilmu yang bermanfaat bukan hanya ilmu akidah, ilmu tafsir, bukan. Dia luas maknanya. Betul tak? Ilmu agama sudah tak dinafikan lah. Baik. Dah dua dah. Bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Pertama apa tadi? Sedekah jariah. Yang kedua, ilmu yang dapat diambil manfaat. Yang ketiga, anak saleh yang mendoakannya. Yang dimaksudkan dengan anak yang saleh ialah anak kandungnya, baik laki-laki ataupun perempuan, cucunya laki-laki atau cucunya dari anak perempuan. Ibu bapa akan terus mendapat ganjaran pahala dari segala amalan baik dan doa-doa mereka. Anak cucu yang soleh setiap waktu mendoakan orang tua mereka agar mendapat ampunan Allah, rahmat Allah, derajat yang tinggi dan dilipat gandakan pahala di sisi Allah. Kesemua amalan yang terkandung di dalam hadis di atas pada hakikatnya adalah maksud kandungan dari surat Yasin. Ini dia. Tolong ikuti. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sesungguhnya kami yang menghidupkan orang-orang mati dan kami menuliskan apa yang telah mereka kerjakan dan kesan-kesan yang mereka tinggalkan. Pengajaran yang dapat diambil dari ayat di atas bahawa ada 2 macam yang ditulis oleh Allah untuk kita. Ada berapa macam? Apa dia yang 2 macam itu? Pertama, apa yang kita lakukan sendiri secara langsung, sama ada amalan yang baik ataupun amalan yang buruk, akan dibalas. Allah akan tulis. Yang kedua, kesan-kesan dari amalan kita semasa hidup lalu diteruskan oleh orang lain atau dimanfaatkan oleh orang lain. Kalau Ustaz boleh buat contoh, Ustaz dapat pahala tak dengan mengajar? Itu dia yang pertama. Apa yang Ustaz buat? Jika ajaran Ustaz ini memberi kesan kepada audiens, lalu audiens coba mengamalkan masing-masing di rumah. Ustaz mati, dalam kubur Ustaz layak tak dapat pahala apa yang ibu-ibu amalkan, yang ibu-ibu dulu dapat tahu dari Ustaz? Layak tak? Itu namanya kesan-kesan. Begitu juga apabila seseorang mengajar ajaran sesat, dia dapat dosa tak? Kemudian audiennya mengamalkan black magic,
jampi ini, jampi itu, semah ini, semah itu, tangkal ini, tangkal itu, mereka teruskan. Dia dalam kubur terus mengalir tak? Pahala atau dosa? Dosa. Itu maksudnya. Ayat inilah kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi menyebut atau menunjukkan bahawa umur ada dua. Umur pertama dan umur kedua. Umur pertama di dunia dan umur kedua di alam barzakh. Jadi amalan yang boleh sampai kepada seseorang karena kesan amalannya ada 3 kategori, iaitu perkara yang diamalkan oleh orang lain yang disebabkan olehnya, sama ada karena dorongannya atau karena tunjuk ajarnya. Boleh faham? Ibu-ibu dapat pahala tak bila dah meninggal dunia dalam kubur? Bila anak-anak yang ibu-ibu asuh dia beramal saleh, dapat pahala tak? Itu maksudnya, iaitu perkara yang diamalkan oleh orang lain yang disebabkan olehnya, sama ada karena dorongannya atau karena tunjuk ajarnya. Anak kita maksudnya. Yang kedua, perkara yang dimanfaatkan oleh orang lain karena menteladani kebaikan yang pernah dibuatnya. Barangkali dia tidak mengajar, tapi cara dia salat itu dengan tumak ninahnya, dengan bacaannya yang bagus, makhrajnya, tajwidnya, sehingga salah seorang jemaah mengikuti cara dia, padahal dia tidak mengajar secara direct. Dia layak dapat pahala tak? Layak. Sebab ibu-ibu kita kena ingat, dakwah ada 2 macam. Apa makna dakwah? Mengajak. Itu sebab dalam undangan orang-orang Arab, dalam envelope tertulis dakwah, yang dalam bahasa kita undangan. Itu dakwah di belakangnya, di muka atau di depan envelope itu dakwah. Dakwah maknanya bahasa kita undangan, mengundang, menjemput, mengajak, menyeru, semua boleh. Cuma dakwah ada 2 macam. Tolong ikuti, ad-dakwah bil lisan, ad-dakwah bil hal. Ad-dakwah bil lisan macam yang ustaz sekarang ini buat. Ustaz bercakap, mengajak, kan dengan lisan. Tapi ada tak orang yang mengajak dengan tindak tanduk dia? Itu namanya ad-dakwah bil hal. Ustaz tertarik dengan penjelasan yang Ustaz dengar semalam. Di Eropah ada laki-laki Muslim kahwin dengan wanita Kristian. Dalam Quran boleh tak lelaki Muslim kahwin dengan wanita ahli kitab? Boleh. Cuma lelaki Islam ini ketika kahwin tidak kuat Islamnya. Sekali salat, sekali tidak. Namun karena ada semacam kebimbangan, dia tanya pada salah seorang alim di Eropah sana, apakah dia perlu terus dengan istrinya yang Kristian ini atau tidak. Ulama tersebut hanya berpesan, be a best Muslim. Boleh faham? Jadilah kamu Muslim yang baik.
Akhirnya dia merubah. Yang tadinya tak baik, tidak praktis Islam secara sempurna, dia salat dengan baik, tutur bahasanya baik, layanannya baik pada isteri. Yang isterinya tidak salat tentunya, sebab still Kristian. Betul tak? Tidak berapa lama dia menunjukkan budi pekerti yang elok, akhlak Islami. Dia terkejut pada satu hari dia salat, isterinya salat di belakang. Wah. Dulu saya tidak begitu tertarik kamu sendiri kata Islam, tapi kamu tidak menampakkan contoh yang baik. Tapi setelah saya lihat kamu banyak berubah dan ternyata Islam itu baik. Itu namanya dakwah tak? Suaminya tak cakap pun suruh masuk Islam. Itu namanya dakwah bilhal. Boleh faham? Dakwah ada berapa macam? Dua. Ad-dakwah bil lisan, ad-dakwah bil hal. Setuju tak kalau ustaz katakan ad-dakwah bil hal kadang-kadang lebih berkesan daripada cakap banyak, cakap tak serupa bikin? Boleh faham ustaz? Persepsi banyak orang kita bila sebut dakwah, oh orang pandai bercakap, no? Ustaz cuba nak buat dua-dua. Ustaz cakap, ustaz cuba nak buat. Dan ustaz sangat jaga masa. Jam 3, ustaz kena ada jam 3 di sini. Kecuali atas sebab-sebab yang tak. Kalau ustaz dapat datang awal pun, ustaz tak mau masuk. Sebab ustaz janji jam 3, jam 3. Sebab itu menyusahkan orang lain. Kalau ustaz dah masuk, padahal masih 10 minit lagi jam 3. Jadi orang serba salah. Betul tak? Kan itu namanya bilhal. Kalau kita para ustaz tidak boleh dijadikan contoh, siapa lagi? Itu maknanya kita kena combine dua-dua cara berdakwah. Cakap mesti betul, ada hujahnya, dan kalau boleh diri kita biar jadi contoh orang. Orang tengok saja, orang dah boleh lihat dah. Boleh faham maksud saya? Maksudnya pahala kita boleh dapat itu bila gerak-gerik kita, sikap kita dicontohi oleh orang lain. Walaupun kita tak sebut, orang mencontohi pun kita dah layak dapat pahala dah. Boleh faham tak? Kita sedang menyebut tentang kita layak dapat pahala. Satu tadi berkat tunjuk ajar. Yang kedua karena orang mencontohi sikap kita. Okey. Yang ketiga, perkara yang diamalkan oleh orang lain. Itu sebabnya ibu-ibu kalau ustaz boleh sebut, si ayah melarang anak bujangnya merokok, sedangkan si ayah merokok. Berkesan tak? Ustaz kira tak akan berkesan. Betul tak? Mak melarang anak cakap yang lucah-lucah, atau tapi dia sendiri dalam rumah tangga memperdengarkan kata-kata itu. Ini yang Ustaz maksudkan dakwah bilhal. Walaupun kita kurang cakap, tapi kita sendiri, kita marah bila anak-anak umpamanya masuk rumah tidak beri salam. Kita marah bila anak-anak tidak sebut Alhamdulillah, Yarhamukallah bila bersin. Kita sendiri tidak memberi contoh. Kita larang anak minum dengan tangan kiri, tapi kita mak bapak minum tangan kiri. Betul tak? Ini yang Ustaz kata, mana yang lebih berkesan antara dakwah bil lisan dengan bil hal? Bil hal itu lebih berkesan. Itu yang dimaksudkan tadi. Yang ketiga, perkara yang diamalkan oleh orang lain, seperti sedekah yang diberikan atas namanya, atau doa yang ditujukan untuknya. Betul tak? Itu semua amal orang lain, tapi kita yang didoa dapat pahala atau dapat kesannya, sama ada oleh anak kandungnya atau anak didiknya, atau kaum kerabatnya, atau kaum muslimin lainnya, seperti doa mereka dan istighfar mereka. Lihat sebagai contoh ayat di bawah ini. Tolong ikuti. وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا وَالَّذِينَ
allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Dan orang-orang yang datang sesudah mereka, yakni muhajirin dan ansar, mereka berdoa, ya Tuhan kami, beri ampunlah kami dan saudara-saudara kami yang telah beriman lebih dahulu dari kami. Dan janganlah engkau membiarkan kedengkian di dalam hati terhadap orang-orang yang beriman. Ya Tuhan kami, sesungguhnya engkau maha penyantun lagi maha penyayang. Ayat inilah yang selalu digunakan oleh ulama akidah sebagai hujah atau dalil kebolehan kita berdoa orang yang sudah wafat. Ya Allah, ampunilah dosa kami dan dosa orang-orang yang telah beriman lebih dahulu dari kami. Betul tak maknanya Abu Bakar, Omar, Osman? Termasuk tak orang yang kita minta agar diampuni? Sebab mereka orang-orang beriman lebih dahulu dari kita. Nah, sekarang kita berpindah kepada berbakti kepada ibu bapa setelah mereka meninggal. Ibu-ibu sekalian, kita masih ada peluang tak berbakti pada mak bapak walaupun mereka sudah wafat? Ada. Ini dia hadisnya. Sebagaimana ibu bapa ada hak bakti yang mesti ditunaikan oleh anak-anak semasa hidupnya, demikian juga mereka ada hak tersebut walaupun sudah wafat. Ini berdasarkan hadis sahih berikut. Ustaz bacakan saja. Rawa Abu Dawud wa Ibnu Majah wa Ibnu Hibban wal Baihaqi an Abi Asid Malik bin Rabi'ah As-Sa'idi radhiyallahu anhu qala baina nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tolong betulkan sedikit. Julusun itu jalus. Yang betul itu jalusun. Jim berbaris di atas. Inda Rasulillah. Lam itu berbaris di bawah. Inda Rasulillah. Boleh? Sallallahu alaihi wasallam izja'a rajulun min bani Salamah faqala ya Rasulullah hal baqiya min birri abawayya syai'un aburruhuma bihi ba'da mautihima? Qala na'am, as-salatu alaihima wal istighfaru lahuma wa infazu ahdihima min ba'dihima wa silatur rahimil lati la tusalu illa bihima wa ikramu sadiqihima. Daripada Abi Usaid Malik bin Rabitah As-Sa'idi radhiyallahu an, katanya ketika kami sedang duduk-duduk dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba datang seorang laki-laki dari Bani Salamah lalu berkata, ya Rasulullah, adakah masih ada lagi kebaktian yang boleh aku lakukan kepada ibu bapakku setelah mereka berdua wafat? Maknanya anak ini coba bertanya, masih ada tak peluang untuk berbakti kepada ibu bapa setelah mereka meninggal dunia? Betul tak? Jawab baginda, ada. Nah, baginda pun menjelaskan macam mana cara berbakti atau dengan kata lain menolong mak bapak yang sudah ada di alam barzakh. Mendoakan mereka. Itu sebabnya kata Nabi, satu jenazah diangkat tinggi oleh Allah di alam kubur. Lalu dia tanya, Rabbi, oh Tuhan, mengapa engkau angkat setinggi ini? Tiba-tiba
Allah jawab, waladuka allazi yastaghfiru laka fid dunya. Karena anakmu di dunia baru sebentar minta agar aku ampun dosa-dosamu. Dosa-dosa siapa tadi? Ibu bapa. Jadi doa anak langsung Allah terima. Itu sebabnya usahakan ibu-ibu sebelum nyawa dicabut, pastikan anak cucu hafal doa Rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, atau yang seumpama itu. Sebab maknanya, oh Tuhan, ampunilah dosaku dan dosa kedua ibu bapaku, dan cucurilah rahmatmu ya Allah untuk mereka. Cucuri rahmat sama tak dengan maknanya sayangilah mereka, kasihilah mereka sebagaimana mereka didik aku sejak dari kecil. Sebab doa anak untuk mak bapak langsung diterima oleh Allah. Itu sebabnya kata Nabi, cara pertama kamu tolong mak bapakmu yang sudah wafat, pertama sekali apa? Mendoakan. Selanjutnya memohon ampunan untuk mereka. Ibu-ibu, memohonan ampun termasuk tak juga ke dalam doa? Masuk tak? Termasuk bab apa ini? Ini yang disebut selalu dalam kaedah, menyebut khas sesudah am membawa faedah ia yang terpenting. Menyebut khas sesudah am. Minta ampun disebut sesudah doa. Padahal minta ampun termasuk doa tak? Minta ampun tu maknanya menyebut khas. Sebab minta ampun termasuk dalam doa. Doa itu am. Minta ampun ke, minta masuk syurga ke, minta terimakan amalnya ke, hindarkan ia dari neraka ke, semuanya itu doa. Lalu diikuti setelah berdoa yang sifatnya khas atau am? Am. Minta pula kepada Allah agar Allah ampun dosa mak bapak. Itu khas. Timbul kaedah menyebut khas sesudah am, menunjukkan yang khas itu yang terpenting. Boleh faham? Kalau ingin tahu, ikuti ayat ini. Hafizu ala salawati wassalatil wusta. Peliharalah salat-salatmu dan salat yang di tengah. Nabi ditanya, salat tengah itu salat apa ya Rasulullah? Nabi jawab, salat asar. Jadi bila kedudukannya di tengah, maknanya peliharalah salat-salatmu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya dan salat asar. Diulang lagi. Padahal asar, betul tak? Salah satu dari salat yang 5. Mengapa diulang asar? Karena dia sangat penting. Itu sebabnya habis kelas jangan ke Tesco dulu. Kecuali salat di Tesco. Dekat maghrib baru balik, baru sada asar, tak boleh. Nabi sangat jaga asar. Ya kan? Setengah ulama kata karena waktu itulah waktu yang sangat leka. Itu satu. Yang kedua, setengah ulama kata karena waktu itulah masuk asar pergantian malaikat siang dan malaikat malam. Tukar shift. Oleh sebab itu bila masuk asar kita masih lagi main bola takraw. Masih lagi dalam supermarket. Dekat-dekat maghrib baru balik. Malaikat siang akan naik melaporkan amalan manusia kepada Allah. Tidak termasuk amalan salat asarnya. Tidak terlaporkan. Karena orang itu delay.
Boleh faham? Itu sebabnya kata dalam satu riwayat, Nabi pernah tengok satu orang salat asar dekat-dekat masuk maghrib. Apa kata Nabi? Tilka salatul munafiq. Itu dia salat orang munafik. Nabi tidak sebut begitu untuk salat-salat yang lain. Boleh faham tak? Wallahu a'lam. Itu sebabnya ibu-ibu tolong nasihatkan suami. Maksud Ustaz, kalau kita tengok selalu jam 6.30 sampai di rumah dari tempat kerja baru salat asar. Jangan amalkan secara rutin. Amalan itu tidak baik. Kalau sesekali okey. Maksudnya kalau dah terbiasa sampai rumah karena jam 6.45, 6.30 baru salat asar, nasihatkan salat di pejabat. Atau sebelum sampai di rumah, bila sampai jam 5 rasanya jam, singgah mana-mana surau atau masjid, salat dulu baru balik rumah. Betul tak? Itu lebih baik. Nasihat saja. Dia ikut tak ikut itu bab lain. Katanya sayang suami. Nah, setelah mendoakan, Nabi kata cara menolong ibu bapa dalam kubur, memohon ampunan untuk mereka. Selanjutnya melaksanakan wasiat mereka. Apa makna wasiat? Pesan-pesan penting mereka yang baik-baik belaka. Menghubungkan silaturahim yang tidak mungkin sampai kepadamu kecuali dengan mereka. Nah, maksudnya dengan kaum kerabat yang tidak sampai kepada kamu melalui mereka. Yang tidak sampai kamu ini kecuali melalui mereka. Betul tak maksudnya? Atuk, nenek, ibu, bapa, betul tak? Sebab ayah kita, mak kita, mereka bukanlah muncul begitu saja. Mereka ada ibu, ada bapa, itu maksudnya. Termasuk tak uncle, auntie? Itu hendaklah kita hubungkan silaturahim dengan mereka, memuliakan sahabat karib mereka. Ini salah satu daripada cara menolong ibu bapa, iaitu dengan kita berbaik-baik dengan kawan-kawan rapat mereka dulu semasa masih hidup. Barangkali Ustaz pernah cerita, Abdullah bin Umar ibn Khattab pernah naik unta di lorong-lorong kota Madinah, nampak pemuda Badui, lalu beliau beri salam. Kemudian untanya disuruh duduk, diajak anak Badui boncengan, tutup kepalanya diserahkan kepada anak Badui. Keadaan ini disaksikan oleh Abdullah bin Dinar. Beberapa hari kemudian Abdullah bin Dinar tanya, "Aku agak heran, wahai Abdullah bin Umar ibn Khattab, mengapa engkau begitu baik dengan anak Badui yang kasar itu?" Lalu Abdullah menjelaskan, Rasulullah pernah bersabda, cara menolong ibu bapa kita yang telah meninggal dunia, kita hendaklah berbaik-baik dengan rakan baik bapa kita ketika masih hidup dulu. Anak muda itu, bapaknya adalah rakan baik bapakku Umar ibn Khattab. Lihat tu, nampak tak? Maknanya bila dia baik dengan anak Badui yang bapaknya adalah rakan karib Umar ibn Khattab, bapa Umar, bapa Abdullah, maknanya menolong tak untuk Umar dalam kubur. Itu maksud. Itu sebabnya nasihat Ustaz, kawan baik ibu bapa kita jangan dibuat musuh. Itu di antara cara kita menolong ibu bapa kita yang telah meninggal dunia. Hadis riwayat Abu Daud, Ibnu Majah dan Ibnu Hibban. Baik, kita teruskan. Selain kandungan hadis di atas, kita juga boleh bersedekah untuk mereka, dan sedekah itu dapat memberi manfaat kepada mereka. Ini berdasarkan hadis berikut. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu katanya,
Seorang laki-laki pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sesungguhnya ayahku telah wafat. Beliau tidak berwasiat apa-apa. Apakah dapat memberi manfaat kepadanya jika aku bersedekah untuknya?" Jawab Nabi, "Dapat." Riwayat hadis riwayat Muslim, Ahmad dan An-Nasa'i. Oleh sebab itu, hari ini kita dah tinggalkan lebih kurang 2 minggu Hari Raya Korban. Bila kita korbankan atas nama bapa kita, mak kita, boleh tak? Nah, Ustaz cenderung hukumnya boleh. Itu termasuk sedekah juga, beri orang makan. Kita juga boleh menyempurnakan nazar mereka, zakat, haji, melunasi hutang mereka. Demikian juga dengan menghubung kaum kerabat dan sahabat-sahabat karib mereka adalah juga termasuk di dalam berbuat bakti atau ihsan pada mereka. Ini berdasarkan hadis-hadis berikut. Tolong ikuti. Rawa Ibn Hibban fi sahihi an Abi Burdatin radhiyallahu anhu qala qadimtul Madinah fa atani Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma faqala atadri lima ataituk qala qultu la qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man ahabba ayyasila abahu fi qabri falyasil ikhwana abihi ba'da wa innahu kana baina abi Umar wa baina abika ikha'un wa wuddun fa ahbabtu an asila dhalik. Daripada Abi Burdah radhiyallahu anhu katanya, aku pergi ke Madinah, lalu aku dikunjungi oleh Abdullah bin Umar. Lagi-lagi Abdullah bin Umar katanya kepadaku, tahukah engkau, ini nama kawannya ini Abu Burdah, didatangi oleh siapa? Anak Umar Ibn Khattab. Tahukah engkau mengapa aku datang mengunjungimu? Kata Abu Burdah yang dikunjungi, aku tidak tahu. Lalu dia, yaitu Abdullah bin Umar berkata, sesungguhnya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, barang siapa yang ingin menghubungi bapaknya di dalam kuburnya, maka hendaklah dia menghubungi saudara mara bapaknya setelah wafatnya. Sesungguhnya di antara ayahku Umar dan di antara ayahmu ada tali persaudaraan dan saling menyayangi, maka aku suka menghubungi pertalian itu. Boleh faham maksudnya? Rupanya Abu Burdah ini, bapaknya dengan bapak Abdullah ini adalah kawan baik. Hadis riwayat Ibnu Hibban. Satu lagi hadis Muslim, warawa Muslimun Ani bin Umar qala inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna min abarril birri silatar rajuli ahla wuddi abi ba'da ayyula. Dari Abdullah bin Umar katanya, aku mendengar Rasulullah bersabda, sesungguhnya jenis kebaktian kepada kedua ibu bapa yang paling baik ialah anak yang menghubungi keluarga orang yang paling dikasihi oleh ibu bapanya. Hadis riwayat Imam Muslim. Boleh tak kalau Ustaz katakan mak bapak kita yang telah meninggal dunia senantiasa menunggu-nunggu kiriman pahala dari anak-anaknya? Betul tak?
Macam mana cara kita menolong mereka? Bagi ustaz, lakukan amal saleh. Nombor satu. Apa sebab? Apa sebab? Tolong ikuti hadis Nabi. Inna waladahu min sa'yi. Sesungguhnya anaknya adalah usahanya. Boleh faham maksudnya? Kita selaku anak, betul tak? Adanya kita ini kesan perbuatan mak bapak kita. Dia kenal dulu ketika muda-mudi, lalu dia bapak kita meminang mak kita. Akhirnya terjadilah perkahwinan, lalu terjadilah percampuran, mak kita akhirnya hamil. Cukup bulan keluarlah kita. Lalu dia beli selipar untuk kita, baju, seluar, makan, minum, pakaian. Diajarnya ilmu-ilmu akademik dan ilmu-ilmu agama. Betul tak? Semua itu adalah usaha mak bapak. Coba padankan dengan hadis Nabi. Kamu adalah usaha mak bapakmu. Nah, kalaulah anak ni usaha mak bapak, ayat pula menyebut, tolong ikuti dalam surat Al-Isra, wa al-laisa lil insan illa ma sa'a. Manusia tak memperoleh apa-apa kecuali apa yang diusahakannya. Manusia tidak mendapat apa-apa nanti di akhirat kecuali apa yang diusahakannya. Maksudnya, ingin dapat pahala membaca Quran yang banyak nanti di akhirat, banyak-banyaklah selagi hayat di kandung badan, baca Quran. Ingin dapat pahala salat di akhirat nanti, di alam barzakh, banyak-banyaklah salat. Jangan tunggu orang lain buat untuk kita. Banyak yang terjadi kan, kalau orang itu kaya, ini tolong ya, nanti kasih 3,000 kepada si Anu supaya dia boleh baca Quran sampai khatam di atas kuburan ibu bapa, di atas kuburan ayah. Yang baca itu orang lain. Dia dapat tak? Termasuk usaha dia tak? Bukan. Yang dia upah itu dalam Islam, menerima upah bacaan untuk orang lain haram hukumnya. Dan dia termasuk salah satu makan harta secara batil, kata Imam Al-Maraghi. Mengupah orang baca Quran di atas kubur, menerima upah itu, menerima upah salat hadiah. Pernah dengar? Salat hadiah ke salat fidyah ke? Kata Imam atau Bilal, bapakmu dulu banyak tinggalkan salat, boleh tak kami tolong? Tapi kami minta masing-masing dibayar 1,000 seorang. Kami tidak buat 3 orang. Imam, Bilal dan satu lagi. Dalam Islam, boleh tak kita bayar orang untuk cover salat yang kita tinggal? Itu namanya makan haram, makan harta orang secara batil, kata ulama. Apa sebab? Satu, amalan itu ada tak contoh jadi Rasul? Ada tak? Mengganti salat orang, mengganti haji orang, ada tak? Mengganti puasa orang, ada tak? Yang itu tu ada. Oleh sebab itu salat tak ada ganti. Ingin dapat salat kena buat sendiri. Oh, paralyzed ustaz, ada tak jalan keluar? Ada tak? Tak boleh berdiri duduk, tak boleh duduk baring, kata Nabi. Tak dapat menghadap arah kiblat, hadap ke mana saja. Pokoknya salat. Tetapi bila anak kita yang beramal saleh, kita dapat tak? Mengapa? Nah, itu dia. Karena dia itu usaha kita. Bila dia buat, macam kita buat. Sebab dia itu usaha kita. Dapat faham tak?
Maksud Ustaz itu nak menjelaskan makna itu. Ustaz, orang yang tak ada anak tu kerugian tu Ustaz. Kalau dia mandul tak ada anak kan. Okey. Macam mana tu Ustaz? Dia bahagian anak tu Ustaz. Dia dah tak ada lah. Okey. Cara untuk dapat pahala bukan hanya melalui anak. Bila kita rasa tidak ada zuriat, kita boleh dapatkan melalui sedekah jariah. Lebihkan di situ. Dia channelnya banyak. Nabi tidak sebut bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali satu, iaitu anak saja. Nabi tak sebut begitu. Oleh sebab itu kita kena pandai, bila anak tak ada, ibu-ibu, berapa banyak orang yang banyak anak tapi anak tak tolong. Anak jadi tak menentu. Anda tak? Oleh sebab itu kita mohon pada Allah. Anak, pada asalnya kita ingin anak. Bila kita ikhlas memohon anak, Allah tak bagi, maknanya kabul. Macam mana Ustaz? Kita minta tak dapat, Ustaz kata kabul. Ibu-ibu, apa makna kabul? Allah terima. Apa makna doa yang diterima? Ada 3. Jangan lupa. Bukanlah kabulnya doa itu setiap minta dapat, setiap minta dapat. Tak. Makna kabul ada 3. Bila kita minta langsung dapat, itu kabul yang biasa kita faham. Bila kita minta Allah tidak bagi di dunia, tapi Allah delay, akan bagi di akhirat, kabul juga. Bila kita minta Allah tidak bagi, sebab Allah tahu bila nanti dibagi hanya akan jadi pengisap dada. Allah tak bagi, membawa kebaikan tak untuk kita? Mengapa kita frust? Itu maksudnya kita hendaklah senantiasa berfikiran positif, berbaik sangka dengan Allah. Sebab makna kabul itu ada 3 macam. Allah bagi, kalau itu memang baik. Allah tangguhkan, bagi juga, tapi nanti di akhirat. Dan yang ketiga, Allah tak bagi karena Allah tahu bila dibagi membuat kita jadi lupa pada Tuhan. Boleh juga. Atau Allah bagi, pernah dengar tak kisah Nabi Khidir berjalan dengan Nabi Musa? Kan Nabi Khidir warning, kalau apa aku buat jangan tanya. Lalu dia bunuh anak kecil. Musa tanya, tak tahan, anak tak berdosa kau bunuh? Allah beritahu aku bahawa anak ini anak orang saleh. Allah beritahu aku melalui wahyu, bila dia besar nanti akan durhaka. Itu sebabnya baik bunuh saja dari kecil. Tapi kita tak boleh, ibu-ibu. Walaupun kita selalu sebut anak-anak yang nakal, kalau mak tahu dulu mak cekik kamu nak. Itu kita tak dapat wahyu, tak boleh. Tapi ada makna tak itu? Picit, itu. Picit kamu ni waktu kecil dulu nak. Kalau dah tahu menyakitkan hati saja bila dah besar. Oleh sebab itu jangan frust. Macam istilah setengah orang, tidak satu jalan ke Mekah. Kan asalnya tidak satu jalan ke Rom. Betul tak? Asalnya tidak satu jalan ke Rom. Maknanya banyak jalan yang kita boleh lalui. Tidak ada anak, banyakkan sedekah. Ilmu umpamanya, berapa banyak kita boleh kongsi. Ada satu doa yang diberi oleh ustaz, ternyata baik. Kita photostat, letakkan di surau berdekatan taman kita. Orang akan ambil dan orang akan baca. Kita yang photostat dapat pahala tak? Yang tulis pun bernumpang sekaki. Banyak cara. Bukan hanya channel anak. Tapi kalau dapat anak, memang tak dapat kita nafikan lah.
Ibu-ibu, ini yang dapat Ustaz sampaikan. Ini yang namanya tazkirah. Faham ibu-ibu tazkirah tadi? Faedah tazkirah ada dua. Kita walaupun tahu pada garis besarnya, tapi kita perlu kepada detail. Yang kedua, kadang-kadang kita ni lupa dan leka, lalu diingat balik. Itu makna tazkirah. Baik, kita sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.